pense que le sujet du jour, c'est la forêt, c'est le Kevezingo, c'est qu'est-ce qui se passe, même pas dans la forêt, mais surtout dans les ports, dans les lieux d'expo. On m'a demandé est-ce que je pensais que ce sera difficile de régler ce problème. Et ma réponse est non.